Агын Буряадай тойрогто дулаасуулгын хаһада бэлэн байһанаа зүбшэн хэлсэбэ. Нютаг можын яамануудай, нютагай засаг дарганарай, нөөсэнүүдээр хангадаг эмхинүүдэй, мүн тусхай шэглэлтэй хиналтын албан зургаануудай хүтэлбэрилэгшэд эндэ хабаадаа. Асуудал гэхэдэ, асуудалнууд байдаг юм даа. Мүнөө дээрээ нэгэн шухала гансата манай тосхоной нэгэн асуудал бэшэ, бүхы хизаараар нэгэн асуудал гаража байна. Нэгэн түмэр харгыгаар үлэжэ ерэнэл даа гэжэл. Энэ асуудал хизаарай засаг газарай суглаан дээрэ бодхоогдожо, шиидхэбэри абтаха гээд мэргэжэлтэд найдана. Могойтын аймагай Боржигонтой һууринай һургуулиин котельниин заһабарилга дүүрээдүй. Энэ хэрэг тойрогой захиргаанай толгойлогшын онсо хиналта доро абтагдаа. Шухала асуудалнуудай нэгэн гэхэдэ, олон дабхар гэрнүүд хүтэлэгшэ эмхинүүдгүй байна. Тэрэ ушарһаа дулаагаар хангаха соргонуудыень заһабарилхань орёо, тусхай паспортнуудайнь бэлэн болохонь найдабаригүй. Тиимэһээ аймагуудай түбүүдтэ олон байратай гэрнүүдэй тусхай жаса байгуулха хэрэг эрхилэгдэхэ ёһотой гээд тойрогой хүтэлбэрилэгшэ Ананда Дондоков тодорхойлно. Үшөө нэгэ хэды сааһа юумэ бүтээхэ ёһотой, ажалшадынь сентябриин 1-һээ гараха, досоогоо сэбэрлэхэ, яаха, тариф юумэ намар зүб тээшэнь бүтээхэ. Дулдарга һууринда федеральна программаар аймагай эмнэлгын түбэй болон хоёрдохи дунда һургуулиин дулаагаар хангаха соргонуудые шэнэлэгдээ. Гадна бусадшье шэглэлнүүдээр заһабарилга хэхэ арганууд байна гээд суглаанда хабаадагшад тэмдэглээ. Гол түлэб саарһа дансануудые шанартайгаар эртээнһээ бэлдэхэ ёһотой. Энэ талаар хизаарай эмхи зургаанууд тусхай һуралсал намарай эхин һарада хэхэ гэжэ шиидхэбэри абтаа. Сэсэг Сономова, Солбон Гомбоев, Тимур Хан, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.